færði eitthvað svona tilfinninguna fyrir þú vaknar með að nótt að sé eitthvað með þér í myrkrinu. Þegar ég rökkri þá finnst mér alltaf eins og að sé eitthvað með mér. Þú hringdir í mig í gær, þá sagður að væri einhver inni hjá þér. Hvað áttirðu við? Er það þessum sem þú komst? Þá helst það að væri einhver annar. Í kring sem er einhvern veginn ekki alveg í lagi. Einhver sem hefði kannski komið upp á bústað og þegar einar einn. Fólk var alltaf að týnast þeim. Ég týndist þeim svona fyrir að krakki. En þú fannst? Það var eitthvað sem gerðist hérna sem ég langaði til að muna. Einar, er ekki komið gott? Þú þarft ekki að vera hérna. Þú mátt fara. Hello?